Allan. Margus. Destiny 2 uus DLC, sest et aasta aega mäng väljas olnud ja kuidagi moodi tuleb seda elus hoida. Forsaken, mis siis räägib sellest, kuidas Kate 6 saab surma. Kas tõesti? Jah, nii palju kui treileri me ei näidanud on, võibolla ta ei saa surma, kes teab. No, aga väidetavalt ta saab surma ning algab siis kättemaksumissioon selle nimel, et tema surm siis ei oleks asja eest olnud. Ja nüüd me siis lähme vaatame siis uut kohta, kuhu me lähme, ehk siis Reef, mis tegelikult on siuke vanem koht, sest esimeses Destinis sai seal natuke mängida, kuid nüüd ta on siuke suurem ja avatud ala. Okay. Me lähme nüüd teeme PlayStation 4 eksklusiivsed strike'i. Et isegi mina ei tea, mis siin meid ees ootab, nii et eks näis. Nii. See ongi siis Reef üks alades. Ma siis... üks asi, mis ma nägin, oli see, et sul oli selja peal vibu. Jaa, vibu. Vibud. Kas lõpuks ometi on ka Destinisse jõudnud vibud? Jah, vibud on Destinis ja nad on tegelikult isegi päris head. Nad on sellised hitscan asjad, kui sa niimoodi hoiad. Aga... Ja nad lasevad nüüd miski pärast ise lahti, kui sa nüüd nagu tükk aega hoiad, siis näed, see hakkab värisema ja siis sa nagu laseb ise lahti. Nüüd. Võt. Et nad on hästi head isegi, et kui ma nagu pihta laseks, siis... Siis see ikka teeb päris kõvasti haiget. Ja... See vibu saab ka esimesest missioonist kohe, nii et ei ole vaja pikalt oodata või kuskil grindida, et saad kätte saada. Kas tegemist on nüüd tavalise kinetik relvaga või on ta ikkagi nii-öelda see special relv? Siin on nüüd uus asi, et kõik relvad saab minna kõikidesse slotidesse. See võib olla kas või kolm rocket launcherit, kui sa tahad. Et kuidas ise soovid, et kõik asjad nüüd vahetatavad? See oli ju Destiny 1, oli ka see sama variant, et sa said panna, kui ma õigesti mäletan, said ju panna selle power relva said ju panna teise slotti, et ta ei pidanud sul kolmandas olema. See toodi hiljem siis, et see oli see asja, et shotgunid läksid minu mõelest sekundaarselt läksid heavy relvade peale ja nii edasi. Okay. Mis nad peaduvad tagasi ka heavy machine gunid, mida mina olen tükk aega oodanud, et need olid asjale elvad. Nii. Et see on siis jah, see eksklusiiv strike, et siin on siis see Hybrass ja Fallenid oma vahel madistavad. Me lähme nüüd võtame vaha siis ühe selle, kuna siin põhiluus on siis üheksas jõukest paha kindralit, ütleme, kes on vaja vaha võtta, siis me lähme võtame vaha ühe nende naise. Aha. Ta on mingisugune Hive Broadmother. Et see on. Anname siin hagu, et Strike lisati kolm tükki. Jaha. Mis on tegelikult nagu päris juba korralik arv. Ja nüüd saab neid ise mängida lõpuks oma tahtele vastavalt. Et onnasti kui see mäng välja tuli, siis oli niimoodi, et saad ainult sellest playlistist mängida. Jah, aga nüüd sa saad ise valida siis. Jah, kaardi peal on olemas ja saab mängida nagu kõik sellised korraliku power leveliga, et auhinnad, mis sa saad siin või siis näin, siis on ikka sellised korralik, skaleerub sinu tasemele. Okei. Okay. Jah, üsna tüüt oli vähemalt eelmise DLC-ga veel oli see, et sa pidid ju ootama lobis, kuni sulle genereeriti suvaline map. Ja siis sa said neli korda järjest täpselt sama strike. Eriti kui uus DLC välja tuleb, sa ei saagi mängi neid uusi. Eriti tüüt oli see, et olgugi, et oli teine DLC oli välja tulnud, siis sa said ikkagi enamasti mängida Osirise strike. Jah, mis oli minust kõige magedamad üldse. Ja. Kas uus DLC on nüüd selline DLC, mis võiks kutsuda tagasi mängima Destiny 2 või... Kindlasti on selline suurem, ta oli isegi nagu tiiesti on expansion pack, nagu oli Taken King või Rise of Iron, aga ta on nagu palju suurem kui eelmised need. Okay. Et siin ikka tegevust jätkub ja jagub, et level cap on 50, vanast oli see 30 ja tõsteti mingi 35 peale minu kas selle peale. Eelmised jälse, aga see mis Marsil oli. Just. Et ja nüüd see on 50 ja power level ma isegi ei tea, sest et ma saan juba, mul on juba üks asi, mis on üle 500, et see peaks see kiirvenus on juba 503. Et praegu ma jooksen enamasti sinist asjadega ringest, et need on kõige parem, mis ma olen saanud, mis on sõike imelik, et kui sa nagu tuled tagasi mängima ja sul on kõik asjad nagu exotic legendary ja siis sa näed, et mingi sinised asjad tropivad mingi 10 leveli kõrgem kui sul praegu on, siis see on sõike, et ahastus sõutab küll. Eriti kui just oli see
event , kus siis noh , eelmine aasta pandi kokku ühesõnaga , pandi raamat kinni ja siis said seda armorit , mis oli see eksklusiivne . See Triumph armor . just . ja siis tegid selle jaoks igasuguseid asju ja ei saanud ikka mitte midagi . vaatame , kas see on parem , mis ma nüüd sain . 493 . mis nad veel lisasid , siis on igasugused asjad . Kui sa mängus teed midagi , siis sa saad endale punkte , nagu esimese oli see Grimoire . et nüüd see on ka siin sihuke olemas kuidagimoodi , aga siin on palju rohkemaid asju , et siin on ühes näiteks 173 , 186 ja nii edasi ja nii edasi . et kui sa kõik need ära teed , sa saad siit neid asju ja need player title , mis seal on , need lähevad sinu nime alla , et kõik näevad seda . siis , mis siin veel on kõik su näng , mis sa oled saanud , sa saad seda alati osta uuesti juurde nendest asjadest . ja isegi nagu , kui esimeses testis oli see , et sa sai neid kaardikeid , siis sa pidid minema nende veebisaidele , et lugeda sealt nende asjade kohta , siis siin sa saad teha seda mängu sees . lõpuks ometi , et ma nüüd Clan Gambit Events , kuskil peaks olema see loor , vot siin . ja siis avad selle ja saad siit lugeda pikalt laialt , et kui kellelegi meeldib Destiny lugu . jah , palju lugemist on küll selle kohta . jah , väga palju lugemist , et iga see paragrahv on sihuke korralik 200-sõnaline . vaata , räägitakse , et tänapäeval noored ei loe . jah , mängi Destiny't , eks . kus nad teavad , kus inimesed teavad , võib-olla nad loevadki Destiny raamatuid . mingi tiimikaaslane on juba surnud , Jojo . uued vaenlased on ka , et need on nüüd siuksed segunenud Fallenitest ja Hive'ist , ütleme niimoodi . et nad ei ole . kas see on nüüd see , mis on palju või noh , mitte palju lubatud , aga on see nüüd see , mis vahepeal räägiti , et uus rass pidi tulema , et kas . ja see on totaalselt uus rass , et nad on nüüd mingi vanglast ära põgenenud , siuksed . hästi ennast nagu nad näevad välja nagu vangid , sest nad on ennast nagu ise ehitanud ümber ja siuksed pool robotid , siuksed hästi lahedad nad välja . ja neil on siis 9 kindrali , kes on vaja kõik maha võtta . ja need on minu meelest nagu kõige paremad bossi võitlused nagu terves seeres , nad igaüks on nagu totaalselt unikaalne , sul on näiteks üks , kellega sa teed nagu võidusõitu , ütleme niimoodi , ja siis samal ajal nagu tulistada selle paikiga , mis seal on , see relvadega . see , et ja siis seal tuleb leeke välja . ja need leegid teevad vaenlastele haiget ka . et see on hästi lahe . ja siis sul on üks tüüp , kes noh , sa näed , et maas on exotic engram ja sa lähed Ussu Raksmaa korjanduse üles , siis tuled , siis on pomm . ja saad sellega visata ka vaenlased . siuksed trikid , asjad . kas sündmuse poolest hakkab Destiny 2 lõpuks jõudma Destiny 1-le levelile , et ma vaatan , et see on üsna hetkel sihuke juba päris sünge keskkond , kus sa oled . jah , kindlasti , noh , Kate sai surma , et nagu mängu ainuke sihuke komöödialik tegelane on . no minu lemmiktegelane , absoluutselt lemmik . no ta oleks võinud tegelikult tappa ükskõik kelle teise . ohoh , nii , ja see ongi nüüd siis see boss vist . ta näeb välja nagu Oryx . aga noh , see on Bungie mäng , nii et ma lihtsalt ei imesta . opa , see tegi palju haiget . et jaa , lisatud on siis üks uus kaart ja siis seal on veel üks uus sihuke kohake , ütleme niimoodi , ma ütleks , et see on nagu päris uus kaart , aga seal on tegemist , see on sihuke endgame area ehk siis Dreaming City . seal on siis ka uus raid , mis tuleb täpselt nüüd 6 päeva pärast , see on vähemalt videos olemas ajast , et 14. september . 14 jah , et siis saab vaadata , mis see endaga kaasa toob . ja siis on uus PVP mood , mida me hiljem näitame , mis on hästi veider . sest et ta ei ole nagu sihuke klassikaline PVP . et küll näeb , see on hästi huvitav , mida sai ka tasuta proovida . ma jah , kahjuks ma jõudsin seda nii-öelda Destinyt mängida peale seda suurt update , mis enne Forsakenit tuli , aga ma ei jõudnud proovida seda PVP versiooni . ta oli jah , ainult 24 tundi 1. septembril , et see oli jah , sihuke hästi . ma ise kolisin sel päeval ja siis ma jõudsin mingi ühe match'i mängida võib-olla . no parem see kui mitte midagi . mis ma tähele panin , mis selle uue update'iga tuli , oli see , et kui vanasti sai minu teada Vaultis said endale exotic relva uuesti välja võtta , siis ma enam ei näinud seda collection'i osa seal Vaultis . sest see collection on nüüd siin menüüs . aa , menüüs , okei .
aa jaa, uued superid on ka, igal klassil on kolm uut superit. Et Titanis sai endale siis ükse meeletult suure haamri. Ja siis nad sai neile väga suure kilbi ja nad saavad end meteoriidina lasta üle terve kaardi oma selle strikeriga. Seda ma vist isegi kuskilt trailerist nägin, aga mis mul kõige rohkem, noh, kuna Hunter on minu lemmikul asjad mängus, et siis Hunter juhu super väga huvitas mind. Milline neist? Mulle meeldis see, mille oli hästi põhjul nuge. Just. See oli täiega lahe. Siis Warlockid sai endale üks väga suure laseri, mis näeb välja nagu Kamehameha Dragon Ballist. Siis nad saavad, need voidid saavad siis teleporti lasta välja mini süksid pomme enda ümber. Okay. Ja see, mis mina endale võtsin, ehk siis see Dawnblade oma on selline suur rift. Ja siis kestab 30 sekundit. Sul on kilbid, mis regenereerivad nagu silmapilkselt, et kui seal üleval näha, siis ma saan haiget, aga need tuleb kohe seal tagasi ja see kestab. Okay. Sanab teeb veel ekstra, noh, kui siin sees oled, siis sa teed vanastel ekstra haiget ja elud tuleb tagasi ja nii edasi ja nii edasi, et see kestab 30 sekundis, see on tõsiselt nagu üks parimaid sükseid support asju, mis saab olla. Mida veel ma saan teha, ma saan enda granaadi kätte võtta, visata selle enda sõpade suunas ja neid elusid taastada. Aha. Ja, et uusi võimalusi, kuidas mängida on palju ja neid klasse või isegi raske lahtsada iga nädal, siis sa saad koguda endale süksid asju, süksid valgeid helvekesi, mis vaenlastat maha kukuvad ja sa lihtsalt viinud siis selle Ikora juurde või siis minu mõttes ainult Ikora juurde ja sa lihtsalt saad neile seda klassi valida. Kas sinu kaarti on jälle lõpuks on ka voice act? Ja, ta ütleb neli sõna. Oi, see on küll võimas. Et ta ütleb, et ta ütleb nii palju, et I'll do it myself ja deal. Okei. Ja see on kõik. No ikkagi parem kui Doom Guardian. Jah. Et Destiny 3-sse siis ta siis ütleb kolm sõna rohkem. Aha. Et seal ta ütleb siis seitse sõna. Strike on ikka päris pikk maata, tavaliselt need on lihtsalt mingi sõike, et oh, mine sinna, tapa kolm vaenlast ja skaneeri oma ghostiga veidi. Ja. Samalt ma ütlen ausalt, et on nagu väga palju ikkagi, noh, on näha, et on vaeva nähtud. Seda jaa, et ja. See koht, kus sa oled, see näeb ikka suur ja kena välja ja tegemist nagu on ikka, et uued ghostid on ja sõiksed kolmrõssed, et enne lahel välja. Ma ei ole kahjuks sealt Tessi käest või midagi sellest eksootilist saanud, et sa saad nüüd endale mängelise võimalus saada laev, see kosmoslaev, mis näeb välja nagu see Fallenite, see Ketch. Aha. Ja sinna võimalik saada ka siis endale see Sparrow, see millega niisama ringiliga, mis näeb välja nagu see Pike, aga sa ei tulista kahjuks. Okei. Okay. Et asju, mis on... Ja sul on Ghost, mis näeb välja nagu Shank. et nänni, mida saad, on täiega palju, need kõik näevad nagu väga lahedad välja. Aga challenge'id kahjuks... Ah jah, ja koostajatud saab nüüd panna mingid hologramme peale. Aha. Ma ei teagi isegi, mille jaoks on, aga siis see on. Tal on elud jälle tagasi tulnud, on tõtt. Siin tundub jah, et see boss fight on nagu lõpuks viidud mitmele tasandile, et ei ole see, et jõuad bossini välja ja tapata kohe ära. No nii. See oli mingi supernova rünnak, nagu Monster Hunterit mängiks. Ootame nüüd, kuni mu tiimikaaslased otsustavad mind mitte ellu äratada. Mõtle, kas seda on võimalik nagu peatada ka seda. Ah jah, see on see Hammer, uus super ja saad sellega lihtsalt ringi pöörata ka, et nagu Beyblade. Lihtsalt spin to win. Tundub, et üks avastas lõpuks, et... Superid on asi. Nii. Aha, ma usun, et selle eest saab lihtsalt ära peita end kivide taha, siis seal oli see gaze. Kas sul praegult Warlockil on uus super ka peal? Jaa, see ongi see suur healing asi, mis oli. Aha. Oho, ma ei saanudki surma. See oli küll natus. Nii. Kas see läheb edasi? Ah, see ongi vist siis nagu päris nüüd see viimane koht, kus see Madin käib. Oho, immuun. Aja, siin on jäänud tornado tulest, mida nad saavad teha, et need uued klassid on nagu täiega lahed, minu mõelest, et see muudab totaalselt mängu. Et
nii palju uusi võimalusi, et igal klassi on kokku siis 9 erinevat superit. Oho. Jah, nüüd tuli ju... 3 ju igal ühele. Jah, jah. Nüüd neid on ikka palju. Seinad värisevad. Ah, siin on mingisugune hall. Siin ümber näiteks pole vaenlasi. Oleks jõudnud ka kõikide teiste klassidega mängida seda DLC-d? Absoluutselt mitte, sest see tuli alles eile välja ja ma tahtsin ühe tegelasega nagu enamus asjad ära teha aluses ja siis hiljem hakata vaatama teiste tegelastega. No nii, ma ei saanud üldsegi haiges mainama selle asja sees. Nüüd on pooleks, see tekitab mingisugus mälestusi Pontiff Sulvainist Dark Soulsist. Läheb 8 ja siis tuleb ja paneb sulle one hiti. Noh, teda ma ei saa pärida. Näib, et see ei ole üldse mitte nii lihtne. Jah, huvitav, kas siin on nüüd mingi sõike mehaanika, et kui ma tapan selle ühe ära, siis ta läheb ära tab teise üles täise eludega mingi sõike, siis oleks nagu minu kõige nõmed on. Nii. Aha, nüüd on see erinevad võimed, nagu läheb 8, siis üks saab panna maha mingisuguseid hallid lillasid lõkse. Jah. Ja teine saab siis lihtsalt kõik asjad õhkulaste. Aha, ma saan vist kohe surma. Ei saa, ma olin kiibi sees. Aha, okei, seljadega oli ikka vaenlased. Üks. Okei, see mees seal on meie ainuke lootus. Noodle Doodle 360. Tema õlul on kõik. Parem oleks, et ta suudaks veel 10 sekundit elu sai olla. No, mu tiimikaaslane sai enne mind surma ja ma loodan, et tema ärkab ellu. Või ta jääbki ootama vist. See, aga ärkas ellu. Me saame ka kohelest sõrgata ja siis selle asja vist loodetavasti lõpuni viia. Kas nüüd järgmised nii-öelda DLC-d, mis tulevad, need on siis Forsakenile nii-öelda lisapakid siis? Ma ei tea täpselt, selles mõttes, et neil on, nad on kaks nagu eraldi, no tähendab kolm tükki siis, et mis on välja kuulnud, nad on täiesti eraldi, et üks esimene, mis siis on Black Armory, mis on siis üldsegi Marsil vist oli. Et ma just, et nad on Forsakeniga seotud, et nad on ikkagi täiesti eraldi seisvad lood. Et see oli siis esimene strike. Sellest võime siit juba minema, millest me saime oma nänni kätte. Just. Ja nüüd lähme mängime siis Gambitit, mis on minu mõelest täiega lahe, sest ta on PvP, mis ei ole otseselt PvP. Et kui nüüd see mustek on ära kaob, siis... Kas see oli see, mida isegi vahepeal traileritas näidati, et ta on nagu PvP, PvE? Jah, et selle konks on siis selles, et kaks tiimi. Võitlevad siis PvE vaenlastega. Ja nad saavad nagu korjata siis nende tapmises üksid punkte, saavad panna enda baasi ja siis sellest saata nagu vaenlaste näiteks mingisugust takistusi või avada portaal ja minna vaenlaste nagu maailma ja neid tappa seal ja siis kui see nagu nad saavad nii piisab palju nii moote täis siis nad saavad kutsuda siis üks bossi ja kui nad bossi ära tapma, siis nad võidad raundi. Et see on siukene mängulaad. Et ta on siuke huvitav segu PvE-st ja PvP-st. Kas ta on selle võrra siis pikem ka võrreldes nüüd tavalise PvP-matchiga või? Oleneb tiimist, et enamasti ta on nagu kahe raundi võiduni. Et ta on pikem kui tavaline match kindlasti, et see quick play matchist on ta kohe kindlasti kiirem. Aga competitive matchist ma just ta kiirema. See kompetitiiv võtab tavasti ka päris palju aega. Nii, meil on siin saadud ikka päris palju head kraami. Mis on palju parem kui see, mis meil juba on. 494, 480, selle laseme alla. 503, 493. Nii. Mõni kahju, et mul ei ole... Kuna uuendus tuli, siis me peame tagasi minema testin ühte, kus me peame minema korjama siis planeetidelt. Need asju, et saada oma relju uuendada. Jaa, see oli juba enne Forsakeni uuendust oli see, et sa kui tahtsid relva uuendada, siis pidid minema materjale korjama. See on minu meelest kõige nõvedamaid asju, mida tagasi tõid. Ilma selle, et oleks palju paremini saanud. Et, oh, ma olen kohe level 50 ka.
et siis on nagu soft level on käes. Aha, siis on praegune level cap käes ja siis sa saab ainult nüüd enda seda light levelit veel light levelit seal on edasi lasta, jah. Siin on siis kõik meie need embleemid ja ja mul on isegi on siin midagi, mul ei ainult seda relvad peaks olema just igasugustest eventidest ja et siin on esimese laine relvad ja, ja siin peaks olema siis ka teise aha, siin on näiteks raidi autorife, mille ma sain kolm korda ühest raidist seda oli mul endalgi päris mitmest reidist sain kokku ja lõpuks vaatasin, et mul oli Voltis neid vist mingi oma 12 tükki. No nii, Nessus. Kas see drop reidi asi on ka veidi paremaks tehtud, et tavaliselt oli see, et sa said hästi tihti ühte sama relva tihedalt? Ma ei ole veel reidi mänginud peale uuendust, et eks... Ei, ma mõtlen üleüldse. Ei, ma saan nüüd armoid rohkem. Oh, veksid. Et jah, see siis on Joker, tema on siis see kut, kes veab seda eest. Algus on siin tiimid, siin saab teha oma asju, püüda kala, ei tea, siis tema meliseb siin vaikselt. Ja kohe me siis teleportime. See on siis nii-öelda lobby sellele mängueelsele osale? Jah. Okei. Okay. Ja nüüd hakkab mäng pitta. Siin siis kaardi peal näitab, kus vahendused tulevad. Ja me siis läheme muidu sinna poole ja siis mõtime neid ja nad kohe näeme, et nad pillavad maha siis üks valgeid asju. Seal on üks kõik loob, sellest me tahame kiiresti lahti saada. See on nüüd üks valged püramiidid. Et lähme varastame need ära, mille mu tiimi kasvalt teha mulle. Praegu on 5 tükki, ma saan nüüd teha endale üks väikse blokkeri, mille ma siis saan saata vaenlaste panga juurde. Et sinna omad ei saa seda panka kasutada. Ja nad peavad selle paha siis ära tapma. Okei. Ma olin esimene juba, kes selle kätte sai. Et kui surma saad, siis sa kaotad kõik need, mis sul on. Korraga sa toida kuni 15 tükki. Ja need siis tuleb ka niimoodi, et 5 saad väikse blokkeri, 10 keskmise ja 15 eest suure. Okei. Nii, vaenlasi tuleb veel, keegi korja üles neid kahjuks, aga ei tea miks. Et seda kaarti ma veel isegi mänginud ei ole, et ma olen mänginud ainult seda haivi oma. Ja siis see, mis testi perioodis oli üks teik nema. Ei tea, see on sõike huvitav, et PvP modifier on pandud siis PvP kontendil peale, et sa teed, tavaliselt ma teeks mingi 2 sõti, 3 sõti kindlasti selle relvaga neile haiget, aga siin on jah 38 ja siin läheb ikka veidike mudimist nendega. Et see oleks nii lihtne. Jah. No neil on sellest vähem elusid ka. Ops. Nii, ma saan nüüd jälle väikse blokkeri, aga ma ei taha seda veel. Viskame talle selle siia. Nii, selle saame maha. Nii, drill. Aha, näed, meil on luk peal. Tähendab seda, et vaenlased olid ka siis pankanud ühe blokkeri meile. Kus ta nüüd on? Siin. Aha, see on suur. Aha. Et see, ta on lihtsalt rohkem nagu tüütu, mitte raske. Ma mäletan, et traileris näidati seda, et sa said vahepeal ise hüpata teise võistkonna sinna mängu ja said ja. Vist neid rünnata. Et ja. Näe, meile just tuli, et tal tuli, et keegi invadis meid. See on siuke, see on nagu Dark Souls juba. Just. Keegi tuli. Nüüd me peame ta üles otsima. Noh, me ei pea otseselt, aga kui me nagu surma ei taha saada, siis... Aga näe, siin sama ongi. Saime maha. Mhm. Oho, ma olen pool surnud. Tuli sai oma ühe killi ja sai kohe mõõgaga. Nii, saime nüüd selle suure asja maha. Oi, siin on veel üks. Nii. Üks. Korjame siit kõik need üles. Kas sa nüüd rohkem ei saa blokkereid peale panna? Ei, muidugi saab blokkereid peale panna. Ma ei saa lihtsalt mootivardi, kuna siin on üleval 15 max. Näed, nii ma ei saa teid minna sinna panna. Mulle ma just surma ei saa kohe. Mulle oleks 15 tükkilist kaotsi läinud. Kuh, veda siis mingi gravitatsiooni. Invader.
vaata , ma saan need ruttu sisse panna . sain . nii , neil on nüüd üks suur ugre seal . nii , kas see vend , see vend tuleb siit . kuna minu on super , siis mina olin siin sees ja mina peaaegu haiget ei saanudki , et võtsin tema need ka ära . lükkan siia sisse , et seal üleval ja see ribad saavad täis , vaenlased praegu juhivad , oi , me jõudsime ikka päris kõvasti järgi praegu , sest nad said 15 juurde . ja kui see täis saab , siis me saame hakata bossiga võitlema . et ja selle bossiga on ka sihuke asi , et mida rohkem ta väljas on , seda nõrgemaks ta jääb . okei . ja mina saan kohe 15 surma , ei saanud ka . ja siis sa saad ta rohkem haiget teha ja siis ta saab kiiremini surma , oi see oli laev , mille vastu ma pea ära lõin . et eesmärk ongi see , et kes esimesed on , siis bossi ära hävitab . opa . vaatan , et oled isegi ette läinud enda võistkonnaga . ühe punkti korra , jah . on jah , nüüd jäite jälle maha . ma jään kohe viskan oma 6 seda sinna sisse ja siis see hall riba , mis sul kõrval näitab , see näitab , et nagu palju meil on , mis ei ole panka pandud . ma ju saatsin neile blokkeri veel praegu ja me juhime nüüd mõne punktiga . Jeesus . Need nooled on ka siuksed , et esimene juhu , mida saad , siis sellel lendavad nooled õhku . et siis see teeb veel rohkem haiget , aga see , mis mul praegu on , see siukest asja ei tee , et . äratame oma tiimiga sellu , sest et siin , kui surma saad , siis see võtab ikka nagu päris kaua aega , enne kui saad püsti tõsta . Nii , mul on vist . saan aru , et nüüd on teil . piisavalt neid , et saada jah , ja nüüd me saame hakata jah , bossiga võitlema . nii , siia ta siis kohe tuleb . okei , siia spaanis tema minioonid . ta tuleb jah , siia keskele . nii . me saime talle päris palju haiget tehtud ikkagi . nii , nüüd tuli vaenlane ka . ja nüüd sellega on see asi , kui vaenlane tuleb bossi rünnaku ajal sisse . siis need , kes surma saavad , siis need on , kui keegi tiimis saab surma , siis ta annab bossi elusid tagasi , nagu seal üleval näha . Näed jälle Death Heals From Evil , et aga see , et kui sa lähed vaenlast ründama tema enda baasi , siis sa ei saa seal olla nagu igavesti , et sul on seal mingisugune 15 sekundit või 20 sekundit taimer . ja nüüd , kui siis teie tapate bossi esimesena ära , siis olete raundi võitnud . jah . näib , et see mõõt , mida sa enne kasutasid , nii palju talle damage'it isegi ei teinud . sest , et ta sai oma elud tagasi , kuna minu tiimi vastu said surma samal ajal , kui Vader oli . aga ta on peaaegu surnud juba , et super läksid käiku ja keegi kasutab vist sleeper simulanti , mis on see legendaarne test nii-öelda . no nii , keegi invade'is ka meid , loodame , et keegi nüüd kasutab seda uut Warlock superit . ja võitsid . ja meie võitsime esimese raundi . see on jah , et ta saab teleporti lasta enda ümber ja siis siukseid asju , ma ei saanudki light orbi kätte . oih . 42% damage'i tegin ma bossile , nii et see on ikka minu meelest siuke päris hea protsentuaalne number . jah , motiveerib vastaste tiimi . nii , ja siis loodame , et siit tuleb viimane raund . nii , hüdra , klopp ei olegi vist . kas need matšid , kui sa esimesel oled võitnud , läheb veidi lühemaks ka või on ikkagi sama pikk , et ? sama pikk , et sa alustad ikkagi põhimõtteliselt nullist , et kõik ainult su superenergia ja need asjad jäävad alles . nii . me korjame neid veel , keegi on siia jätnud paar tükki . siin on üks pahalane . nii , nüüd meil on meid , nii nüüd meil on 15 tükki olemas .
äkki me saame portaali ka minna, kui sa avaneb. Et see portaal ongi siis see, kus saab minna vastaste baasi. Saatsime neile blokkeri, me juhime ikka päris kõvasti praegu. Nii. Ehk siis siin põhimõtteliselt on ikkagi see, mida kiiremini sa tapad neid kolle, seda kiiremini sa saab... match läbi, jah. Just. Et tuleb ikkagi ette vaatud ka olla, et ise surma ei saa ja ei kaota kõik oma neid moute. Vaatame, ta läks minema. Kolm tükki, neli, viis. Oi. Viskame tale siia granaadi poisi. Kui sa blokkeri saadad, siis on vaenlasel kohustus ära võtta, eks? Nad ei saa muidu asju sinna sisse panna, jah. Nii. Keegi lahkus matchit, huvita, kas see meie tiimis vastas tiimis. Vastaste tiimist lahkus keegi. Ja nüüd keegi on meid ründamas. Samuti ma vaatan, et vaenlane on päris kõvasti ette trüginud. Jah. Ja tegin nähtamatuks ja siis kas ta hüppas alla, jah, ta tegi enesetapu. Ta vist ei olnud jah kõige taibukam. Noh, juhtub ka parimates peredes. No täpselt. Aga jah, need blokkerid, siis kui see on ära tappes, siis nemad neid valgeid asju ei dropi. Okei. Nii ja nüüd siit keegi juba läks enne mind. Et jah, sealt saab sisse minna, saab minna vastamängu ja siis neid seal piinata. Nii, see mats on veel vaja maha võtta. Nii, lähme siis järgmisse punkti. Oho, neil on 47, Jeesus. Nad ikka juhivad jah päris kõvasti. Kuid meie tiimikaaslane läks ja tappis neist kaks tükki praegu ära. Kolm tükki sai maha. Nii, hüdraaga on kõik. Sleega on ka kõik. Nii, aha, siin oli veel üks. Ma kaotasin kaks tükki. Keegi pani meis 10. Loodan, keegi tuleb ärata meid inni. Nii. Aha. Et siis kui boss väljas on, siis see respawn timer on minu mõttes 15 sekundi, et see võtab peale ikka päris kaua aega. Okei. Juhivad praegu 9, aga jälle siin. Vanel saavad meid ründama tulla ja nad tulevadki. Tuleb nüüd vaadata ette. Siin on üks blokker.
Huzzah! Go take him out! Your ally's invading! Fight's over. Opposing team killed their primeval.